729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan KBP o Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas, ang Philippine Standard Time alas 5:05 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asing telebisyon, erot na madadangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga, erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraantabay sa pangaran kan Newsbase, Mega Force Patrol asin kan pirminindong nakakaibahan ni si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani, ang sendong tagapagbareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, tinapos na ni dating Ako Bicol Party List Representative Saldico ang sa iyang pagkasilensyo katakod kan flood control scandal matapos na ibulgar na sinugo siya na dai na magbalik sa Pilipinas. Sa sarong video na ipinost sa iyang Facebook page ngunya na aldaw, ibinulgar ni Ko ang sa iyang lado sa pagkakaimbelto sa anomalya sa flood control projects. Sigun kay Ko, nasasabutan niya ang dagit kan publiko, alagad isiniwalat kay niyan katotohanan kung nata dai siya makabalik sa nasyon. Paliwanag ka nagdimitir na kongresista na plano niyang magbalik matapos ang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Alagad nakaresibi siya nin apod hali kay dating House Speaker Martin Romualdez. Sinabi kay ni sa iya ang mensaheng stay out of the country. You will be taken care or you will be well taken care of as instructed by the President. Sigun kay Ko, sinunod niya ini sa paglaom na magkakaigwa siya nin proteksyon. Alagad ginibusan na niya o ginibusan na siyang panakipbutas kan administrasyon manungod sa korupsyon sa Pilipinas. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Naglikay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na direktang sabihin kung ipigko konsiderar niyang most guilty si dating Congressman Saldico sa kontrobersyal na flood control scam. Sigun sa Presidente, bukas pa naman ang opsyon. Nagibuo na state witness ang si Isay man na may aram sa anomalya. Apela sa mga ipigko konsiderar na most guilty sa kaso. Alagad kan haputon kung kasabay si Ko sa kategorya. Nagilo kan Presidente asin sinabi na korte ang dapat magdesisyon. Apwera sa mga nainot ng opisyal na sinabit ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo katakod kan flood control scandal na imbelto naman ngunyan sina Senator Jinggoy Estrada, Senator Mark Villar asin dating Senator Grace Poe. Magigirumduman na nainot ng pinangaranan ni Bernardo sina dating Senator Bong Revilla, dating Senators Nancy Binay asin Senator Cheese Escudero sa nakaaging pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee katakod kan investigasyon sa flood control projects. Naunang bitan pa ni Bernardo si dating Senator Sani Angara katakod kan 12% kickback sa mga proyekto. Para sa mga senador, kan siya ang chairman kan Senate Finance Committee taon 2019 asin 2024 na ipinaagi sa iyang staff na si Tribe Olaivara. Implicated pa ni Bernardo sa web of corruption sa budget kan flood control projects sina dating DPWH Secretary Manuel Bunoan asin dating DPWH Undersecretary for Planning Engineer Maria Catalina Cabral. Apera naman kay dating Congresswoman Mitch Kahayon Uy. Pinangaranan naman ni Engineer Bernardo sina dating Ako Bicol Representative Saldico asin Congresswoman Florida Robes. Sa giraring na naunang bitan ni Bernardo si Undersecretary Ulaybar kan DepEd asin Office of the Executive Secretary. Alagad sinabi kaning wala siyang katransaksyon sa OES. Dahilan ta sulamenteng si Ulaybar sanaan sa iyang kahuron na nagsabing para sa Office of the Executive Secretary and kickback para sa nagkapirang proyekto.
Pinangaranan ni dating Department of Public Works and Highways o Highways Undersecretary Roberto Bernardo si dating Senate Finance Committee Chair Grace Poe sa pigsasabing anomalya sa flood control projects. Ibinulgar ni Bernardo sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee ngunya na aldaw na nakaresibinin 20% commitment o kickback sa mga infrastructure project kan gobyerno. Kaya sa listahan ng sarang proyekto sa Laguna asin tulo naman sa National Capital Region. Dai pa maaraman sa ngunyan kung haina si surprise whistleblower Orly Goteza matapos siyang magtestigo sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kung saan naimbelto ang pangaran ka nagkapirang halalangkaw na opisyal kan Kamara na bigsasabing nakaresibin ng kickback hali sa flood control projects. Sa pagpapadagos ka napagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee, pinagapot ni Senator Erwin Tulfo sa Department of Justice Prosecutor General Richard Anthony Fadolion kung may ideya sinda kung hain si Goteza. Sigun man kay Fadolion na inindaaran kung hain si Gutesa asin daiman ini nakipagkoordinar sa sainda matapos ining magtaon in testimonya sa pagdangog sa Senado kan Setyembre 25 ngunya na taon. Sa testimonya ni Gutesa na dating staff ni resigned ako Bicol Representative Party List Representative Saldico, sinabi kaning naghatod siya nin malay-malit ang kwarta sa harong ninako asin dating House Speaker o Martin Romualdez. Sigun kay Tulfo, dakulang bagay na mahanap si Gutesa asin mahapot pa ini manungod sa iyang mga akusasyon. Alaga sinabi ni Blue Ribbon Chair Senator Ping Lacson na inimbitaran ninda ini alaga day nahiling sa iyang address sa Taguig. Isinaangat sa Office of the Ombudsman ang reklamong korupsyon laban kay dating Senate President asing dating Gobernador kan Sorsogon na si Cheese Escudero kay bana nagkapirang opisyal kan probinsya. Sigon kay Attorney Aldridge Marvin Aceron, halian sa iyang reklamo sa systematic irregularities asing posibleng malversation na pinagkakalkulong maabot sa 352.6 milyones pesos kan termino ni Escudero bilang gobernador. Basado sa reklamo, nagkapirang proyekto kan 2021 unquestionable kay bahanan 125.7 milyones pesos na infrastructure contracts na itinao sa duwang kontraktor na may parehong personahes asin kagamitan. Kay bahan man sa ipinasang ebidensya ang sobra 8.5 milyones pesos na janitorial asin laundry contracts na suportado nin falsified documents dahil nagtutugma ng notarization asin posibleng peking client references. Kay bahan sa mga kasong isinaangat laban sa senador ang anti-graft and corrupt practices, technical malversation, fraud against public treasury, as in falsification sa ilaram kan revised penal code. Magigirumduman ka na kaaging bula, nagsaangat man si Aceron in ethics complaint laban kay Escudero sa Senado, katakod kan illegal na campaign donations. Suportado ni House Deputy Speaker as in Antipolo Representative Ronaldo Puno ang pagsaangat ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng reklamo laban kay Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga may kinaraman sa insidente sa ginibong anti-corruption protest kan Setyembre 21. Para kay Puno, mas marahay na magdemanda ang CIDG para madara si Barsaga asin naisip na bako makaugma ang paggibo ng bayolensya sa kapwa. Sa pagkakaaram ni Puno, may history ng mental disorder si Barzaga kaya nagkapirang beses ining napahali sa piglaugan na eskwelahan. Dakulaan ang bag ni dating Senate President as in Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa public service as in pagmanihar sa nasyon. Sigon kay House Speaker Faustino Boji III, namamundo ang bilog na kamara sa pagkagada ni Enrile na may dakulang ambag as in sakripisyo sa nasyon. Para naman kay dating House Speaker as in later Representative Ferdinand Martin Romualdez, nabawasan ng kusog ang serbisyo sa publiko dahil sa nagkapirang dekada kainin na naging papel sa pagmanihar sa nasyon. Hinangaan naman ni House Minority Leader Representative Marcelino Libanan ang halawig na panahon sa una serbisyo ni JPE. Ang tali isog asing kakayahan na pagserbi sa mga namamanwa ang Pilipino. Siring man ang tibay sa dedikasyon asin malaki o mas sakit sa diretsos ka nasyon.
Mabaltaan detalyes kan Bareta magkalihis sa nagkapirang pagirumdom. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service.
Balik kita sa mga detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Nag-post si Senator Bato de la Rosa nin litrato niyang may sulog na wig, sabay sabi na ibinabalik na niya ang sa iyang Intel Operative Days. Kasabay kan post, naghagad si de la Rosa nin Temporary Restraining Order o TRO sa Korte Suprema laban sa arrest warrant kan ICC. Ini dahil sa kahadita na maarestar o maipasar sa foreign court na daining due process. Suminakat na sa 20,078 ang bilang kanaresibing report sa sumbong sa Pangulo website. Magpuon kan ilansar ini kan bulan kan Agosto. Sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., hali sa kabilugan na bilang na ini, 8,329 na ang na-validate kan gobyerno. Sabi kan Presidente, dako sa mga proyektong ini ang daay kompleto o ghost projects, matang nasa 9 na contractors na ang o blacklist kan gobyerno. Nasa 20 opisyal kan Department of Public Works and Highways, asin 5 pribadong individual ang naglatag ng kaso sa Ombudsman dahil sa pagbalgar sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, asin Government Procurement Reform Act. Mantangan AMLC nakapagpaluwas man nin 7 freeze order kung saan covered ang kantidad nin 6.3 bilyones pesos na mga propriedad kung pwesto kan mga lunadan, real properties, bank accounts, e-wallet accounts, asin insurance policies. Uminabot na sa sobra 6,862,541 o 1,947,205 na pamilya ang naapektaran kan pagrapado kan Super Typhoon O uwan sa nasyon sigon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang nasabing bilang halis sa 14 na rehiyon na tinamaan kan bagyo. Sa report kan DSWD Disaster Management Response, nagbabaan bilang kan mga nasa evacuation centers kung saan nasa 82,001 na pamilya o 292,074 na individual, mantang sobra sa 53,000 na pamilya o 188,184 individual naman ang nasa luwas kan evacuation centers asin mantinidong nasa kanya-kanyang pamilya. Mentang sa minabot naman sa 12,517 ang mga harong na totally damaged kan bagyo, mantang 119,592 ang partially damaged. Siniguro kan Department of Social Welfare and Development o DSWD mapatas asin dainin pinapaborang si Isay man sa pagdistribusyon ng tabang sa mga pamilyang nirapado kan mga kalamidad. Sigon kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, naglalao man ahensya na matatauan in magkakanigong ayuda ang gabos na apektado anumang estado sa buhay. Sinabi ni Dumlao na ini ang prioridad muna na panahon ang pagtabang sa mga kasaradayan asin nangangaipo. Ipagpasiguro ni Senator Erwin Tulfo sa Senado na dainin makakalusot sa pork barrel o discretionary funds sa irarong kan 793 trilyones pesos na 2026 national budget. Sa enot na aldaw kan budget deliberation sa plenaryo, hinagan ni Tulfo, Vice Chairman kan Finance Committee, ang kasiguraduhan na dainang pork barrel o budget para sa kickback asin dainang dilensyahan kan mga kongresistas ang national na pondo sa flood control projects. Tinawang garantiya ni Senate Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian na ang Senate version kan General Appropriations Bill iyo ang corruption free dahil mahigpit na sinda sa pag-abot sa detalye kan kada items sa pondo. Posibleng magpautog nin pag-umento sa presyo kan produktong petrolyo sa masunod na semana. Sigon sa Department of Energy o DOE, posible ang piso na taas presyo sa kada litro kan kerosene, 75 sentimos sa presyo kan diesel, asin 60 naman o 60 sentimos naman sa gasolina. Dahil ini sa panibagong sanctions na ipinataw kan Amerika sa Russian oil companies.
Sa ultimong detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, naglangkaw ang dilensya kan mga bangko sa nasyon sa loob kan siyam na bulan kan taon 2025. Sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, igwanin 3.6% na pagtaas o katumbas ng 300.42 bilyones pesos kumpara ka nakaaging taon na igwang 290 bilyones pesos. Igwaman ng pagtaas ang net income kan mga universal as in commercial banks halis sa 4.2% o katumbas ni 283.6 bilyones pesos magpun Enero sa Setyembre kumpara sa 271.73 bilyones pesos. Nagpapadagos ang pagtaas kan assets kan mga bangko na may pagtaas na 7.6% o katumbas ng 28.76 trilyones pesos kumpara sa 26.73 trilyones pesos sa parehas na bulan ka nakaaging taon. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan bareta na tinirepo o tiniripon para sa bareta alas 5. Sa pangalan ka nagsururat kan bareta sa panganat ng News Director Mardela, Ma'am Jenny Balyaran. Sa Master Control kay banta po si Kuya Nems Flora. Sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, sa Megaforce Patrol asin sa pirminindong nakakaibahan ni si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani sa inyong naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Bawat rin, bawat tahi, walang sablay. Sa Herbring, ang quality laging